Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan amila at agatuge garaw. Nga iti agdama ket adda ijay Taiwan. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Angela Almoite ken ti pamilyana ti Kabarsikan, Baknotan, La Union. Shout out kadana ng Remy, Amor Tunak and family from Janang ti Hong Kong. Happy Fiesta San Roque Burgos Isabela from Regine Marayag. Shout out kada Aileen Kabakongan, Imelda Velasquez, Cristel Dayan Dulig kan Jasmine Rivera. Bulosan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Nubong kan Denna family ti Purok 5 San Vicente, Tumawini, Isabela from Marisa Nobong ti Muscat, Oman. Sugitan Jose Patong kan Pataray family ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan ti Kuwait. Lakay ko ani Bernie Reyes kan anak mi ani Adam James Reyes from Ami Vinluan ti Hong Kong. Enrico Dombrigue Lagadon kan Guerrero family ti Cagayan from Mary Grace Enrico ti Jeddah, Saudi Arabia. Apok ada JC Ayan Jester kan Daisy Jen Jose from Josephine Jose ti Barangay Subol, Asingan, Pangasinan. Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Canoli Andres ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion. Happy 2 months iti apok ani Zayden Niveras ti Nalbusur, Luna, La Union from Nida Niveras ti Hong Kong. Family Estrada ti Amulong from JC Estrada
ti Amulong West. Anak ko ada Rachel Angel kan Christine Cadabos, ti Kaduog Narbacan from Maricel Cadabos. Shout out kada Mary Ann Libunaw, Agnes Ramos, Zaldi Consuelo, Geraldine Laroco, Rodalyn Rondal Pagdilaw. Happy birthday Jemuel Jan ti San Manuel Pangasinan from Joan Revillos ti Singapore. Tagle Kalye Tadeo kan Balila family ti Quirino Isabela from Mar Tagle. Mama Nida inang leti kan kakabsat ko dito'y Pindangan 2nd Kamiling Tarlac from Jocelyn. Shout out kada Rachel Andres kan Mary Joy Dulnuan. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Mila. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti naayat amang tartarabay kadagiti amin nga uploads yo. Ilingad naklangan manang itinagan Amila, taga Tugega raw, ngam addak ita dito'y Taiwan. Ada akon dito'y Taiwan, idi na-discover ti YouTube channel yo manang. Iso nag-subscribe ak adagos, tapno mapadaanak amin apadas nga ingkay ik-ikan iti biyag. Naawisakmat amang ipatulod iti padas ko, adyak tupulos malipatan iti kaanuman. Sapay kuma, tamapagasatan met ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akpay laeng iti kolehyo, Manang Emmy. Ay, nagpudot matan. Kaslakay kayat ko laangan ti magmag na, ngam iti makisaksak iti jeep. What? O, di magnaka? Basta siyak, uray nakataktira kon, basta sana ka nakabilag iti init. Ngam nagrabe anya, Renz. Kaslaki maro ti dagaang na ita, ngam kadagiti naglabas atawan. Itay pa'y nga ruda makaininumak. Kasanumat ngamin friendship. Nagdagang lang nga ruden, nakamaong ka pa pantalon. Di matimbagakan ka, ngagpalda ka tapno fresh, presko. Hoy, sa anak na iro ang magbestida niya. Sa tanto pa'y magmag na. Ay, saan ko akabailan? Unay kan aya, naarte ka la unay. Anya nga rin maaramit ko, nakasta ti kayat mo. Anya nga minti orasan aya? Alas 5 ay ti malam. Rush hour ko naman. Sigurado anap numan aminin a jeep ang mapan iti lugar tayo. Di orayan tan di sumaro no? Diyak kaya ti makisinagsak kadagiti agat liling at tao. Ay na, arte goril ka talaga. Kaya't matapagkatin ka? Sika nga tatibagkatak, sa kanto ibati iti tanga ti kalsada. Ay loka. Seriously speaking, ada ka di pagpletem? Adda, ngam kasla kayat ko nga rod ti magmag na tapno makaimpad. Anya? Hoy, friendship, delikado ti marabyan iti dalan, anya? Awan ti mapasama kanya, nagpardasak tupay amag na. Di nakman maawatan nun. Amom, uray kasano ti kinapartak mo amag na, iti kanito ang makasalaw kay ti managdaktakas. Chuk-chak chenes, chugi-chugi, nalpas ka. Amok day ta, ngamaan niya nga rod ti maaramidan tano kastoy matkarigat ti kasasaad ta. O, di nakarkaro arong bangagan na ta. Iso ano siyak ti sika, aglugan akon iti jeep nga oray makisinagsika ko. Sige man laangan. Ngam ilibre nakto iti mainom intondom sa agta ah. Wen ka di, basta saan ta magmag na. Ay na, nagngangato ti grades mo, Mila. Huwag nga raw.
Talaga nalaing ka, anak ko. Siyempre mo't nanang, tatang. Kaya't ko nga ipanakildak nga anak yo. Talaga mo't nga ipanpanakilda ka kahit anak. Anya nga iti kayat mo apremyaw. Tatang, saan ako nga ubing abasit amasapul ti reward tunggal na nga ngato ti grades na. Rumbang laeng mo't anak ko, tapno ada ti gunggunam nga agad-adal iti nasayaan. Alan anak ko, ibagamon ka ni tatak mo, sakbay nga agbaliw ti panunot na. Un nga raw. Awan nanang, umanayon kanyak di na paragsak kayo ni tatang. Ay, ti nasaya at Mila, igatangan da kalangan iti baro a sapatos mo. Diyay napintas ka nalagda. Mas komportable ka nukas di ti suot mo, anak ko. Sapatos? Okay pa mo ti sapatos ko, tatang. Ay, nasaan ka na agkad-kad? Basta igatangan da ka. Wen mo't anak ko. Nung amin maminsan, di mo mo't ibaga kada kami kan itatang mo, nga dagayam ka sa pulam iji pagadalan. Day tangaro ti bagbagak. Agyaman ak nga rod, nanang, tatang. Nagswerte ak talaga kada kayo. Saan, anak? Da kami ka ni nanang mo tinaswerte ka nagasat, ta saan ka laeng anasaririt. Nasingpet ka pa nga anak may. Iso nga ituloy mula tatikasta kababalin mo, anak ko. Kan agadal ka na imbag. Ang di mo mo't baybayan ti bagim, wan. Tandaan day tawan, Mila. Wan tatang, nanang. Agyaman na, nalpas mo't laangan ti exam tayo. Ay na friendship, namumla ko mano kasano ang nagkalkaling itanak itay iti mat exam. Saan mo tunay ang nadagang? Ay na, permitiling it ko si ka. Uray siyak mo't Kunam no nagsimple di question, ngam nagrigat mo't gayam ti solution na. Tumpag! Uray di English itay. Kaslamutan sisis, ti daw-dawatan da nga answer. Di pinagawid na tayo lakuman, ta nagaramid tayo langan iti term paper. Ngarod ngam at least, nalpasan. Mabalintan ti agangas iti nalukay. Ay, puno day ta friendship. Ay, amang no, panggap mo ti rumwar, inton malam. Itrit taman mo ti bagita, oray italaang. Kayat ko kumangam, kasla na bambanuga. Kayat ko ti agilad nga agmalmalam. Ay, nako, kanayon kalata na kasta. Maminsan tayo lang mo tamadaan iti kasto agondaway. Kuwang amin. Among friendship, sa totoo lang, nagboring ka no maminsan. May salang mo tarabii. Tapno mapunas ti stress. Papanantamin aya. Di iti bar? Anya? Bar? Amo matasaan ko at trip ti kasta. Susmi, yung garapon. Maminsan laeng met. San mo nga ipatay no padasam? Mga no agungot dagiti dadakkel ko. Mila, college tan. Aggraduar ta pa'y nga rudan iti mabiit saan ka di? Kan may sapay, saan tamot nga agaramid iti dakas? Aginjoy talaeng. Anya ti amom, ang mga nada ti mamamuta guwapo. Hoy, Renz, diyak ka sa pulan ti boyfriend. Ha? Jowa Adagos? Saan mata niya? Sige, friendship. Italaang mo. Please? Sige man laangan. Oh, yes. Ngam, mabit talaang Wen, di kang danag tasak ti makamukan ka. Ag-enjoy ka. Promise.
Nagadumatan at tao ditoy. Makarangrang. Friendship, barday toy, saan a library? Relax ka laang. Ag-enjoy ka kitdi. Talaga anjak namin na iruam iti kastoy a lugar. Isungarod nga data ita ditoy. Tapno masursuro mo ti aglet loose. Mala, uminom ta kitdi. Cheers! Okay. Oh. Ay na, nagsangarmot daytan. Nag-ingal. Ita lang dayta. Madamdama, ma-enjoy mo ton friendship. Hi. Mabalinti makijoin ka na kayo? Ha? I'm sure. Apikit din na saan. Come on, join us. Thanks. Siya gayam ni Kevin. And you are... Isa ni Mila, katsakmot ni Renz. Actually, first time na dito ay. Kasta ka di? I'm sure, ag-enjoy ka dito yung Mila. More drinks? Sure. Renz, ang mga numasobraan ta ti uminom. Shh, di ka madanagan. Itapa, itaadan dito ni Kevin. Saan ka di, Kevin? Sure. Siya makaamo ka ni Mila. Ha? Oh, at least, adan ka duwang madamdama friendship. Sumampot ngamin dagiti daduma pa at tropa kat masapol asang wag ida. Isa Kevin, si kanto pa lang ti makaamo ka ni Mila, ha? Talaga sa anak anaesem nga aggimik manang Emmy. Siyak jay tao abalay kan pagadalan laeng ti pagrikrikusan ti aldaw ko. Ngam idi nagkolehyo akon, sa bali mo ten a stress ti mapaspasarak, ta talaga anarigaton ti agadal iti kolehyo. Nabayagan nga awisan naktibayan agayam ko nga agbar, ngam kanayon ko apagkedkedan. Ngam kalpasan ti final exams mi, naawis nak ni Renz, tapno makapag-relax akmet, kalpasan ti rigat a napasaran mi a nag-eksamen. Damo day di agundaway nga imminumak iti arak manang. Adapay nakijoin kada kami, kat iso ti kadwak a nagin inom, kabayatan a nakijoin mo't ni Renz kadagiti dimteng agagayam na. Jack na pupuutan ti oras, kan Jack na puutan, no kasano kaado ti nainom ko manang. Ngam malagip ko nga dainyam amu idi kanyak ni Kevin ababarkada na, kat adda na ngawisan da kanyak. Kalpasan na, Jackon malagip dagiti simmaruno a napasamak. Idi nakapuutak, bigatan, kat adda akon iti pagnanaedan ni Renz agayem ko. Anay ko. Nagsakit ti ulok. Ha? Sa tinutayan ko. Hi! Good morning, friendship! Kumusta ti experience mo di bari di rabii? Apay nga dak dito ay. Nagdagsan ti bagik. Kan nasakit ti ulok. Kasladyak pa'y kayat ti bumangon. Okay lang, friendship. Tawan mo ti klase ta ita. Kandi ka madanagan. Tainawaga kung datatang mo idirabii. Kat impakada ka maturog kan dito dagus ko. Apay nga minadyak na kaawid. Diyak ka mo tinapasama kidirabii. Ay na, friendship. Nag-enjoy kay ti husto ang nakisango iti dadya a Kevin idirabii. At dapat nga rin iti kakadwa na anangawis kan ka kat adda biit na pananyo.
Di ka kumakayat palubusan ngam nagpilit kamot ngamin. Kasta? When friendship. Nakaragragsak ka nga rod. Talaga ang nag-enjoy ka. Isa binaybayan kan. Intulod na kalangan ni Kevin itay sakbay nga agsara di bar. Apay, napanan nyo ngamin aya. Diya ka mo. Awan ti malagip ko. Basta ti amok kat kaslaak maitay tayok iti kaulpan. Itala nga nagsubli ti simbang ti panunot ko. Talaga kasta ti agdadamo friendship. Maturog ka pa'y no kayat mo. Bumangon kan tulayan itun mabisin kan. Sana bale, tadan nakasagana ang makan iti kusina. Sige. Agyaman na, Rex. Marik na kitibagik, nga dalang gundaway kanya kidirabi. Diyak malagip no asino. Ado da ngamin iti balayan na panani. Tinaode ang malagip ko, kat adaing painom da kanya. Kalpasan na, napasama kan ti sana rumbang. Ngamdiyak pulos na kapagkadkad. Apay na pasama kanyak ti kastoy. Kasano apay nagbunga ti panakagundaway ko. Agbababawi kasi murot ka ni rin si Tibar. Diyak mo't mababalaw ti gayam ko. Tadi na mo't amo ti napasama kanyak. Basta ti amo na kat nag-enjoy aki di rabi. Diyos ko, di na kumabaybayan. Pang-asim. Hoy Mila, okay ka lang? Ha? Owan. Apay ka di? Kasano? Manipod nagaputa iti bar sa balin ti jar mo. Kanay na nakaulilimag ka. Ata ka ti problema? Awan. Medyo nasakit pa lang ti ulo kan bagik. Gapo siguro ta na sobra akti minom ijay bar. Madandanagan at ngamin ka. Saan ka mo't at sigod akasta? Ibagaman kanya? At ka di madian na pasama kiti napanan nyo kada Kevin? Kansa dino ay nagturungan nyo. Tanapukaw ko iti sumagmamano nga oras. Oh, napaulimag ka manen. Talaga sabsabali ka itan. Sa dino ayan day tay dagulit a friendship ko. Dakmat dito ay apay aya. Amom, kasla adamang burburi-buri ti panunot mo. Awan ko nakmat. Okay yak, di ka agdanag. Ka din ni Mila bakit? Itaypay nasa apabot ang nagawid. Ayan nangarod nga eh. Manipod si Mangpet saan pa'y arimwar iti silid na. Ang mga no nakaturog iso adya kon inisturbo. Mas daawak. Kadagiti napalabas nga aldaw sa bali ti jar ni Mila. Kasla nakaul-ulimag akanayaw. Saan nakas ide nga istorya. Lakay. Hindi mo ka di mapaliew. Kanayon nakapupok iti silit na.
sa larumwar no ada klase na. Amok dayta. Abangan ko nakno kayat na laang ti aginana. Agasam mo't ngamin tirigat ti agkolehyo aya. Saan akaskari na dagiti ad-adalan da iti pagadalan. Sapay la kumaa takas talaen. Malatayin nakagpalasan. Sige, tadandanin maluto di pangrabyan tayo. Awan ti makaamo iti napasamak kanyak iti daydi arabii nga ipapan mi iti bar manang Emmy. Ado ti makadkadlaw iti kalaat a panagbaliw ko nang runa ni Renz agayem ko. Mamin ano adinamag na kanyak no anya ti pakariribukak ngam awan turad ko amang ibagaken kwa. Ultimo dagiti dadakkel ko makadkadlaw dametten ngam ingka gumaak ti agpamarang no addaak iti balay mi. Naglabas pa iti aldaw manang ket dimteng ti pagteng apagamam kak unay. Diyos ko, sana mapalinda ito'y positive ti resulta ti test kit. No kasta, masikugak. Diyos ko, asino ti tudwa ka na kinaramid kanyak na ito'y. Ado da idi, katsak mo no asino ti amo ti sikong ko. Diyak mo ti pangbiro ka kiti day Jack Kevin. Tay jay laang bar tinakamamuan mi kan kwa na. Diyak mo nakita sipod pa naggapumi ti bar. Anya laangan ti bagadananang kantatang kanyak. Kasanon ti masakbayag. Ang bababawi ak iti susurot kay ti dayjay a bar. Ang bababawi ak. Anak, apay akas na tilangam. Apay anak kapuspusyaw ka. Agsakit ka kade, Mila. Nanang, tatang, pakawanan dak, noon da ipudno ka di yung magustuhan. Anak ka din day nga ibagpagam anak ka. Masikugak, tatang. Nanang, anya, ay, kasano na pasamak day Tamila? Naramasak, nanang. Anya? Asino takin aramid iti dayta? Asino tinangidadanas kan Camila? Diyaga mo, tatang. Diyaga mo. Anya? Napasamak na ito'y idirabihan napan kami iti bar. Andayin painom na kanyak. Kadya ko nakapagkadkad iti naramid na kanyak. Diyos ko. Awa na po los pigsak ngagkadkad, tatang. Nanang. Apay nga italaan nga imbagam da ito'y anak ko. Kapatadyak namnamaan ngagbunga ti naramid na kanyak. Iso ngayong limod ko ti amin. Diyos ko. Baka wanandag. Masal ko da iti napasama kanyak.
Nasaan ako masimurot ka ni Ren si J-Bar? Saan ko napasamak kanya tikas to eh? Saan? Di mo pabasulan ti bagem. Awan tinangayat iti kastaan na pasamak kin ka anak. Biktima ka laang dagiti manang gundaway at tao. Kasano agpaitan tatang? Nanang. Nagdakala pa kay baboy nanday dyan na pasama kanya. Baka wanandag ko ma. Renz, masikugak. Anya? Masikog ka? Kasano napasamak dayta? Awan mo't nobyom. Rabrabakan na ka di friendship? Agpay sa timbagak, Renz. Napasamak da ito idinapanta iti bar. Adan ang gundaway kanyak. Oh my God! Kunakon kat. Adda napasamak iti inawis da kaarmuar iti bar. Hindi ka ngamin kaya tapalubusan idi ngam nagpilit kamot ngamin. Renz, Basol ko da iti friendship. Apay ngamin na binaybayan ka si murot ka dagi at tao. Kasano nga rin daytan? Diyak kaya't da ito nga ubing. Anya ti kaya't mo asawan? Diyak ka ba ulan? Kasano abiyagak da ito nga ubing? Kasano asangwag da ito eh? Diyak to paya mo no asino ti amana. Mila, awan basol ti ubing. Ngam siyak ti mangibaklay ti amin. Siyak ti husgaan dagiti tattao. Amok dayta. Ngam saan na solusyon, tanyaman na pampanunutem. Nga maawanan ti sabali paya pamuspusan, Renz. Friendship, adda kami lang dito eh. Saan da ka baybayan? Nang runa dagiti dadakkel mo. Isong agpanunot ka kumaan na imbag. Diyak amo no kabaalak ti agbyag nga adda daytoy abakbaklayak. Kasano ti agbalin abiyag ko? Mila, amo ka saan analaka ti pagdaldalan na mita. Ngam saan na dayto ti paggibusan ti amin. Ikarik, adda kami ti sibay mo, iti daytoy alaban mo, Mila. Amo na niya teramidak tatang. Panagrik na kat nadadaalan ti biyag ko. Inal daw amabot-butangak. Diyak amo no kabala kasang dagiti tattao. No kasano apadakkelak da ito nga ubing. Ajak mo't kinayat ti pan nakaitao na. Mila, anak. Kayat ko ti makalipat tatang. Kayat ko amapukaw amin asakit amarikrik nak. Diyak kayata na panunutan tinapasamak. Kayat ko nga isobli di sigod na panagbiag ko. Siguro, no awan da ito nga ubing, agsubli ti sigod ti amin. Amok anarigat, anak. Amo mi amasaksakitan ka. Ngam saan aday ti solusyon iti parikot mo. Ngam kasanumot ang tibiyag ko, tatang. Saan ka nga agmaymay sa iti daytoy ang mapaspasamak kan ka ita anak ko? Adda kami dito kan ninanang mo. Saan da ka abaybayan? Ngam saan ka di anak kababayin? Anya lang ang tibaga dagiti tattao. Sa anak mo ta nakikalaysa. Diyak am-amu ti amaday ti maubing. Sigurado ababalahundak dagiti tattao. Di mo panunutan taanyaman nga ibagadakan ka. Di panunutam saan mo abasol tinapasamak.
panunutan man ti sitwasyon day taadda iti saklulaw. Mabuta nga namin, tatang. Anak, awan ti rumbang apagbut nga ama. Patsya ka kabaalam ti bumangon. Kat saan ka nga agmaymay sa? Kabinadang na kami kaninanang mo, manipod ita nga aldaw. Aramidam noon niya ti rumbang anak ko. Agkararag ka iti Diyos. Ikidawam iti pamakawan ti anyaman abdakes a pampanunutem kontra iti biyag nga adda iti saklolom. Amok adi na kabaybay anti Diyos, Mila. Agyaman na kada kayo, tatang. Itilikodan tinapasama kanyak. Nakasagana kayo pa lang ang mga klulo kanyak. Anak, Ikarik, manipod itangal daw. Sana kung nagpanunot iti sana may parbang. Sapay ko matapakawanan na ti Diyos. Katarabayan na kami, iti agbalintong nga anak ko. Asino man ang Emmy, nalabit akas demot laeng ti umuna a mapanunot na, no iso tinakapasamakan tinapagtengko. Naimbaglaengen tanaadda anak itinaganak a nasisingpet, ken manangipateg. Ingkarigatak nga rod nga inwak si amin asaan a nasaya at apampanunuteg. Gapo iti panagsikog ko, sa anak a nakamartsa iti panagturpos ko. Ngam awan anyaman na kanyak. Kat jak pulos pagbabawyan tinagbalin a desisyon ko, maipapan iti kasasaad ko. Ti anak ko tinagbalin nga inspirasyon ko, tapno matunoy ko dagiti arapaap ko iti biyag. Nagdesisyon ak a nagtrabaho diti balasiw taaw, apaman a nakapagpasngayak, tapno maipaayak iti narimat a masakbayan ti anak ko. Iso nga aging ga ita, ada akpay laeng dito'y Taiwan nga agtrab-trabaho para itinapintas a masakbayan ti anak ko. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Mila. Pagayam ko Amila, pudno a nagsakit tinapasamak ken ka. Kat dayawan ka, tanaaklon mo matlaang tinapasamak. Kat impas ngay mo ti anak mo. Saan ngamin a masulbar ti parikot, babaan iti sabalipay a parikot. Laglagi pam nga adda ti Diyos a pagkamangan tayo, no dumteng tinadagsen a panubok ti biag tayo. Kat iso ti mangiturong kada tayo iti nasaya at apagbanagan tayo, akas iti napasaram. Ti anak mo tinagbalin a blessing, tapno magunod mo amin at tartarigagayam iti biyag. Sapay kuma, ta saan ka nga agbalbaliw, kat ipatag mo kuma ti anak mo, taday tatimay sa aparabor, nga impaaykan ka ti Diyos. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y